Helo, croeso i'r Drefwerdd. Da ni nôl ar agor. Pob dim yn barod amdano chi. Sbai, Mei yma o'r Drefwerdd. Dwch draw, os ydych chi wedi cael unrhyw fath o newid yn eich amgylchiadau oherwydd y busnes yma, dwch draw i Drefwerdd. Nid y pwyntiad drwy ffonio 83082 neu'r mobile dim 7435 29 dim 553. Dwi'n saff bod yna o leia 3 peth allan ni gyfeirio chi ato fo. Ella bod chi'n gwybod amdanyn nhw, de? I chafu chi'r incwm chi oherwydd pethau sydd wedi digwydd yn sgil y Covid, felly. Dwch chi fewn i gysylltiad efo ni trwy'r wefan neu Facebook neu be bynnag. Oce, diolch.